Arapaap ti kaadwan ti aginanakin nagragsaklaing ang tibiyag, apaman ang madanunan ti mauawagan na golden years. Ngem para ken ni Lola Leticia, uray agtawenen ti 70 maysa. Inkabailan na pailaing itong palen ti karina para ti bagbagina. Ti makapagturpos ti panagadal na. Para ti pamilya na, nabaybayan na daytoy nga arapaap. Ngem ti saan na nga impagarup, ti bukod na metlaing ang pamilya ti mismo anang biag daytoy nga interes na. 2 years ago, naging teacher na ti ALS Elementary kin Junior High School. Tapos, dinamag ko kanya na no, nagpatinggan na nga nagbasa. Yung baga na nga second year, i-enroll ka mga rod nang. Wala kanya na. Tapos ko na tila adda ka. Ko na pagpanunutak ko na. After mga 3 days siguro, hindi ko ibaga na nga, i-enroll na ka rodan. Saan na nagpatingga ti panagrapaap ni Lola Leticia idi nagturpos isuna ti junior high school. Saan nang insigidang impakamoy ti pamilya na ang nag-enroll pa'y daytoy ti senior high school, arason na nagbalin daytoy a sorpresa kadakwada. Idi ko nag-chat man dito may nga agbalin na teacher na igatangam to ti apron na igatangam ti hairnet na apay kunak sir nag-enroll hala kunak talaga nga jack mamati idi ko nga ituloy na napan nga rin nagbasa iso na sir idi ko agpaload agpaload ka pag-research sa nga rin kadigiti assignments ko kuna ay talaga nga napangkan kuna rinugyam talaga na panen kasi. Ipatpateg ni Sir Relly ti edukasyon, kang runaan na taisuna ti agdama nga OIC ti Don Mariano Marcos Memorial School, arason met ana igit na nga impakita ti suporta na para ti inana, aginggan na nagmarcha daytoy ti bukod na graduation. Dakkel metabanag para ken ni Lola Leticia ang nakapagturpos isunay ti Pinili National High School. Naragsakak sir nang runa mapadasak ti agbasa ijay Pinili National High School. Ta dayjay nga eskwela saan kung inarapaap nga agbasa. Ngem siyak ti maysa nga nangipait ti pagdiswal na dayay nga eskwela. Kunana sa bali kuma ti pakaipatakdiran ti pagadalan, ngem tapnon saanen nga umadayo pay digiti estudyante, inlaban na ti kapanunutan na. Nila kay ko nagtinartarakan day di ex-mayor Ireneo Rubio. Sa nga pulo pala titawen na idi alaen da. Pinagpadakil da, aging gana nga nagkasawa kami, nagigiyang kam kadakwada. Idi, umay al-alo ko yun timimistra ngamin idi, jay ko malikod, jay, balay mi di bantay. Ada yung basit sir, di highway. Ngam ko na mo idi, ubing kagyan agbasa ko na. May mayat lang nga dito iigid ti highway ti pangipanam. Baben ti programa nga Alternative Learning System, maipaay ti oportunidad nga agbasa digiti kapada ni Lola Leticia. Maituloy digiti nabaybayan nga rapaap, ken mabirukan manen digiti napukaw anam nama. Aminado ni Teacher Lia nga adda digiti panlubok adaldalanan digiti sumagmamanong estudyante ti ALS kas ken ni Lola Leticia. Yembabaen ti determinasyon, awan ti posible. Ina-encourage ko po siya, tinutulungan ko po siya para magawa niya yung mga modules niya and kinakaya naman po niya. Determined naman po siya. Yes po. But was there ever a time, ma'am, na parang naramdaman nyo na parang ayaw na niya ituloy? Or... Hindi naman po. Wala pa yung ganun na ano ko sa kanya po. Tiigem ni Lola Leticia diploma ket pammaniknek at ti edukasyon ket para ti amin. Uray saan ni nakaraman ti kalendaryo ti bukod tayo atawen, saan pa'y analadaw akamaten digiti arapaap tayo. Nagtitipong ka man amin, di kalman nga kakabsatan. Because of her nga, nagradual. Alam mo, kalibita mo. Kaya sir, gusto nga, di nagdakil tiragat ng agbasa, Joray, 70 plus ng agbabasa pa lang. Dahito yung nga inadal ko tatan sir ko, awang makaalam. Awang makatawid. Para ti kaadwan, tinarayri ang masakbayan ti kang runaan rason no apay agagyamda makapagturpos. Para met iti sumagmamano, kas ken ni Nanay Leticia, kayat da nga ilepas ti panagadalda tapno ni kasta ket maaddaan da ti may sa abanag nga awan ti makaagaw kadakwada. Mark Magdirina, Balitang Solid North.